sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot BJP r torfóttun RSO r membor duizon dóijje dé, iín odda kemor mazi ókkole Rohingya ókkolor uore thiañ foicár laloc loi zulum gorédde, iín odda Butidong or máze Rohingya dóri lizar goi, ar Mongdu r máze Rohingya ókkolore lagatar karfi, dhoilla bodhoilla zulum ottacari ókkol baradde, iín odda ziín Aikkafor máze Rohingya ókkol asé, itará háiti loiti duk fadde, iín odda ar UN or máze Bormar babote alok mocowara soledde, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Rohingya ókkol Bangladecor kemor máze asé, ére bútore ítararó hókumot gorédde, ziín niki endilla BJP ar APBN baade endilla aró multiple security force ókkol asé dé, itará kemor safety security rakíbolla buliyóre din bondir endilla ham ókkol gorér buli hoi Bangladecor hóbor mutabek dahá zar. Kintu ziín Bangladecor BGB 11 asé dé, 11 nomboror BGB r battalion ziyán asé, yíanor torfóttun uggúa special operation Bandorbonor máze, gorónor máze, duwá foijjonto RSO r dhoóñr membor dóri faijje, eén hoi Bangladecor BSS News or máze leikké dé yíanor yó zana giyé. Ehá uggúa special operation ziyán Naikkonsuri Bandorbonor asé, yíanor máze BGB r torfóttun goijjé dé héçe duizon foijjonto RSO r membor dóijje, taráttun duwá pistol ar 4200 foijjonto dana faiyé buli hoiyóre hoiyé, ar uggúa RSO r membor ar uggúa field commander, training commander, zibar nam Hafez Faruk, bafor nam Muhammod Hussein, ibá agor Bormar Waikhongor buli hoiyóre itarar torfóttun lekér. Ehón toitta táke dé Camp 13, Block F1, ar hítar ódode uggúa bodyguard hísafe Nur Alom hoóde ibáre yó dóijje eén hoiyóre hoiyé. Hafez Faruk hoóde híba cúde RSO r ziín field commander no, íbar nise 50 zon foijjonto RSO r membor íbaye leading gorér, eén hoiyóre lekédde dahá zar. Ar híbaye Camp 13 máze uggúa senior level hísafe sair zon commander or bútore ekzon, zibá RSO RDF or structure uggúa dhoóñr zimmadar, eén hoiyóre hoiyé. Ehón endilla tar góror máze biya cádi óiye dé héçe DJ sound loiyóre dhoóñr dhoóñr awaz diyóre endilla zettót máze nas gan gorér, RCPR or torfóttun híinore mana goijjé, musolmanor dórmor máze endilla dhoóñr sound loiyóre, awaz loiyóre nas gan gorón mana, Allare dhooro, eén hoiyó mottor íte todde Allare dhooraibo. Aró zentará endilla rukíbolla kucíc goijjé, itaráre maribó buli hoi átiyar loiyóre samna gorá foribó buli hoi domki diye hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá íte hás goríyore Hafez Faruk zibá hoó, íte January 18 tarík 2023 or máze Zero Point ot zibá niki operation solaiyóre kotole am goijjé Rohingya ókkolor, ibá máze yó camel accíl eén hoiyóre yó lekédde dahá zar. Ar hítar ziín niki crime ókkol asé, iín gonile furai no faribó. Ar ziyán Camp 9 asé, yíanor máze Daktor Wakacore maranor máze yó tar át asé. Ar Mog bagi edde ziín ARA r dormiyanir máze Waikhongor máze zibá uggúa niki mukabela óiye, ibár máze yó tarár át asé, eén hoiyóre yó hoór. Baade héndilla híte 2000 foijjonto yaba tabletor kát foóñsaibolla buliyóre endilla entezam goijjé, ar híinot dóra foijjé endilla yó hoór. Baade zibá niki operation goijjé Bangladeshi, ibáre Aprilor 11 tarikot Bandorbon eriyat ziyán niki asé, Naikkonsúrir battalion ziyán BGB 11 asé, yíanor torfottún 9 bazi goijjé, ar héndilla ziín pistol faiyé, iínor yó héndilla ses goríyoré raikké, ar ziín DGFI asé, itarar torfottún information donor zoriya BGB r torfottún héndilla dóri faijjé, ar itararé dóriyoré investigation goijjé dé héçe itarar torfottún boyan dedde, añára átiyar iínoré Ayatullah hoóde héndilla uggúa manúic híbaré hotelor mazé deliver goríbolla 20,000 tiañ di bisibólla buliyóre zaidde endilla hoi fulicoré boyan diyé buli hoiyóre yó Bangladecór hóboror mazé lekédde yíanoré yó dahá za. Ehá Bangladecór mazé asé dé Rohingya kemp zedún asé, iínoré mazí sistem loiyóre goijjé. Ehá pablike zedún hoóbo hoógoi, honó hotá nofúne, mazíye ziyán hoó yíanoré fúne dé hísafe mazír bolbola bicí óigiyoi, mazíttú mone hoóde endilla goríyoré Rohingya ókkol ziín honó sára sára asé, itará duk fadde yíanoré dahá za. Ehá din bodin mazí ókkolor torfottún zulúm gorónor zoriya kessú kessú blok ókkolottún Rohingya ókkol miliyóre hókumotoré inor hélaf ekcon loibolla dorhásó goré dé yíanoré yó dahá zar. Ziyán kemp 26 asé, yíanor torfottún zibá mazí Baadul Islam blok ir asé, ibár torfottún 26 kemor Rohingya ókkol asé dé, itarar uore zulúm ottasari ókkol gorédde, iínoré kanuni torika loi sáik goríbolla Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Aró hítar kraim óilde, zetúnot óbo uggúa kemor mazé honó ekkán biya cádi ódde óito gile zibá razinamar hagos asé, biyar hagos, yíanoré zodi luwa foredde óito gile íte 10,000ottún 15,000 Bangla tiañ lo. Baade dusára nomboror mazé honó uggúa manúic blok híinor mazé moredde óito gile data listottún haçi dibolla buliyóre yó taré tiañ diya foré. Ar honó uggúa fua óiye dé óito gile fua híbaré data kadot tulíbolla buliyóre íte 10,000ottún 15,000 Bangla tiañ lo, eén hoiyóre yó hoór. Ehá hítar torfottún hás goríyoré Rohingya koum ziín bidecór sára loiyóre honó dhilla soler, taráre din 12 dholar, 10 dholar, 8 dholar diyóre honó dhilla tarár fet faledde endilla thaimor mazé itar torfottún edún edún tiañ loiyóre Rohingya koumottún lou suñedde óito gile er lou iín Rohingya ókkole aníbo hottú háiti idda muckil ói zargói dé yíanolla. Ziín niki CIC ofisar baade hókumotor zimmadar ókkol asé, iínor torfottún itar hélaf sóiyi ekcon loibolla buliyóre dorhás goijjé. Ar hárekka dacís ziín niki asé bidecór torfottún honíkka modot gorédde óito gile yó íte endilla fañs borat goríyoré tin borat loiyóre dui borat blokor maincóre de endilla morattún kofón hárile hoóde manúic iínor hélaf ekcon loonnán beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar Arkanot baki ze Rohingya gín asé, itará yó beca beci tokolifor mazé zindigi gorér, honó ham hozzo gorí nofarér, niyola gola gorí nofarér. Ziín niki kemp IDP banaiyóre táikke, iínoré duniyar torfottún WFP through modot ókkol goittó, e macor lotiyóre, Epril macor lotiyóre zibá modot ókkol asé, ibáre tíya gorái felaibó, endilla hoiyóre. Fottí mace mace Borma tiañ 45,000 tiañr dóre modot ókkol goittó, kintu e macor lotiyóre modot ziín asé, iínoré tíya gorái felaibó buli hoiyóre IDP kemor mazé hagos ókkol mari diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Aikká for ziín IDP kemp ókkol 13 wán foijjonto asé dé éçe. WFP torfóttun fottí mace mace 45,000 tiañ dóre kúra holla bóliyore dito. Ehón kemp híinor mare hás goríyore onókkada modot ókkol nogoríbo buli hoiyóre elan gorónor zoriya Ruáingga ókkol sintar mare asé dé yíanor yó dahá zar. Ehazin Búdidongot Ruáingga ókkol asé, itará yó dhoror zindegir mare Mogor átor nise, Mogottún mone hoóde héndilla zulúm gorí goríyore taráre dóri lizar goi dé yíanor yó dahá zar. Héndilla Mongdúr mare asé dé Ruáingga iínor yó zulúm ottisari ókkol gorédde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Héndilla Búdidongor ziyán Mongji Thong fara asé yíanottún uggúa Ruáinggare Eprilor 10 tarikká dinot duijja Mog bagir membor ókkole onókkada hosúri sára, wajá sára góror mare aiyóre dóriyore loigiyói hoódde yíanor yó zana giyé. Ar din Mog bagi asé hítara farar mare urussul atikká goliyóre gór ítar yían giddi. Ziín guragara fuain ókkol asé, iínore eddíkka eri uggúa Ruáingga diba niki asé, ibáre dóri loigiyói goi, nam nohoibolla mana goijjé dé hísafe onorar muntu endilla nam házir gora noza. Ítarar safety security agottún baade Ruáingga koumor hóbor. Endilla Mog bagiye mone hoóde ítare farar bútore goliyóre dóri dóri lizar goi dé aijja zodi añárar Ruáingga koumor bútore protector hefazot goríya táito, zalem ókkol, zulúmkur ókkol, terrorist ókkol farar bútore goliyóre Ruáingga koumore honó wajá sára dóriyóre lizai nofaitto, eén hoiyóre Búdidongor Ruáingga ókkolor torfóttun hoódde dahá zar fúañti fúañti. Ehón Mongdúr mare muntu becá-becí boum ókkol maribár military councilor torfóttun entezam goijjé hoódde yíanor yó hóbor mutabek dahá zar. Yíanolla buliyóre de Mog bagi ókkol asé, Mongdúr pablik ziín asé, itaráre fara fara zaiyóre maik loi elain gorédde, tuáñra fottí góre góre endilla boumore kabar gorí farede, boumottún basi farede, endilla gat ókkol kuró, baade oinottún basibólla buliyóre endilla torika ókkol goró buli hoiyóre, fanir thanki ókkol thaki do, baade muntun ziín niki yar age military goittó, ibáre ódode gorér buli hoiyóre Eprilor 12 tarikká farar ziín niki óuccoya appoe asé, itarar torfóttun maik loi farar mare elan goijjé dé yíanor yó zana giyé. Eha fottí góre góre boumor gat ókkol kura foribó, gat híinor uottún endilla balur boska ókkol diya foribó, ín hámoká kura foribó, nokuri nofaribó, baade ziín niki bañc ókkol, baade ziín luwa ókkol, baade balur boska ókkol, baade fanir thanki ókkol endilla diyóre raká foribó. E thaim ibár mare ziín niki mite theppo asé, itará góre góre aiyóre saik goríbo, ossódi hoiyé dé endilla mutabek nogorédde óite gile kanuni torika loiyóre action loi zaiyum buli hoi Mog bagir torfóttun hoódde yíanor yó Mongdúttun kessú Ruáingga ókkole DVR or mare hóbor zanai. Eha ziín Mongdúr mare endilla lorasora goittí taráttun Ruáingga koumore ziín zulúm gorér, háiti loiti cisbis ókkolor uore yó tará pabondi lagai de féler, ar cisbis ókkolor endilla ham hozzo goittí códorir mare tará thes ókkol bec lor fúañti fúañti Ruáingga ókkolottún dalal ókkol toiyar goijjé dé, itará yó hódor baáre thiañ ókkol lodor zoriya cisbis ókkol kiniyóre háiti becá-becí moónga goríyore há forer. Héndilla Mongdúr mare yar age uggúa guru zogorá dóite gile 1 lak thiañ laisen loiti diya foitto. Ehón héndilla ziín Mog bagir tabbe ókkol asé, ítarar torfóttun 4 lak thiañ foijjonto barái donor zoriya ziín gusso ókkol asé, iínore bicí moónga diyóre kina forer. Kiyólla hoilé yar age uggúa guru zogoráile 1 lak thiañ diya foitto, ek bissáre 3000 thiañ, 30,000 tiañr dóre bisi faitto, ehón 4 lak tiañ zettót diya forer, e bissá gussóre Mongdu mare 50,000 tiañr dóre besa forer, gunári ódde iín óilde gorib gonda pablikor torfóttun honókkada cisbis hábor dóite gile taráttun edún monga diyóre kina forer mojburit fori giyé goi, eén hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Eha ziín Bormár mare militarir átottún tará yuniform bodoliyóre, pablik dres findiyóre, noiya hókumot banaiyé, eén hoiyóre lagatar pablik ókkolor uore hámla ókkol gorát asé dé yíanolla buliyóre duniyar zibá niki átiyarore bon goríbolla buliyóre UN or mare zibá boithók óiye, ibát Bormár embasadar Kyaw Moe Tun hoóde itar torfóttuno házir óiyore Bormálla buliyóre zetodin pablik hókumot no aiyé, etodin foijjonto niukliyar pawaror hotá félo, uggúa gulir dana dá no foóñse fán endilla goríyore duniya thíyar torfóttun kucíc goríyore zaibolla afil goijjé dé yíanor yó zana giyé. Kiyólla ziín artificial intelligence asé, iínoré estemal gorí pablike hókumotor ulda lekér né no lekér, pablike hon torika loiyóre báfer, pablikor sefti sikiuriti hondilla asé, pablikor janor malor hefazot hondilla asé, iínoré tará kontrol gorér, ar híinoré dijital laifor mariyó intarfeyar gorér, ar ziín praktikali decór bútore zulum ottasari ókkol, militari kaunsil asé, itará duniyattún átiyaror bol faiyóre din bodin házar házar pablik ókkol marer, ar becá becí manúic ókkol ziyólot foóñsai diyé, ziínoré becá becí tokolif, kanunor hélaf zulum ottasari ókkol gorédde yíanolla buliyóre Bormár hélaf duniyattún intarven goríyore pablikor hókumot pablikor átot gosái di Bormáre cántir uzu loi zaibólla buliyóre añára Bormár pablikor torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre Kyaw Moe Tunor torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre becá becí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.